ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, pauluan. Ganggan naet, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat ka agpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mat lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo nung nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadagiti libroyo ang mapanidi pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadalan. Malabsak mat ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaiston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Kumuyog ni siya, karagiti tauhan. Mapan kami, iti imbagadan na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas metla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Daya. Ijay ko malugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayom ni siya na nangibaga. Iti lugar, dagiti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang? Well, iso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla, dagiti mangyan. Ado ka no tilamas, kanda dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kamoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan ang makidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan, taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy di isla. Nadyak agkam mali, si kapay lang ang tagtutubo nga agad-adal ichay. Tida maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ichay? Wan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adid akayat ti agmula. Tamabayag nga urayan, kasta ka di? Dahita tipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak iti balsang agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na ut. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanaga na kanod. Amangan no maulit di kunada. Nagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da kano ngamin dagiti tatnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusaan da ti makita da nga aginanang.
Saan tayo ngay palubos nga aramidon da kada tayo dahi abanag? Ganggan na at dalaang. Da tayo, takin kukwa iti isla. Apay kasla da ka amak mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw nanang. Ha, ang mga nuganggan na utmat dagita. Kasano tayon at agad ito'y? Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at. Uwan ka no. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipan dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaam-amak nuganggan na at nga agpaiso dagita. Adda armas da. Idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka din may asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro am-ammo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matanawan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kayat ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klasik. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayatan no adda resort tayo iti maysa nga isla? Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Awan ti agnanaad at tao. Ada, ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaang. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boats. Ha? Kaya't asawan da ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni na kami iti isla. Napintas, kanado ti lamas iti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin ti buya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apagkakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a simento. Tapno mabalin apagpasyaran dagiti turista. Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi dito umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta simbangpat kan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. Nukas na. Makapasyar tayo iti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata?
nga agpayso day ta na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Isu ama sapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan ka, iha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti purok. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang niya ti panggap dagiti aganggan na at. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit ang bilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nga pataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na buy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Paandaran ta nga rodan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaigi-igid. Oh, apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel a vapor nang. Ay napo, ilisin na kami kung mga rod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idano niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kay nga agdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igid ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka di mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat yu asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon, kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kyo, ako kwayo da ito nga isla. Urayem, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Anda pamanaknak, nakukuha ni siya na ito na isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniyak. Muno. Naglastog na ti apurang walakay. Inton kwan. At pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Kada. Amangan no tilang mangdilpat iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika. Ha? Ne. Adamat ngagpaisot titulo ti daga. Kan demolition permit da. No kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapol na agbunag kayo na umuna. Karang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangdan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na iti nasla. Dagiti makipagnaed, masapol nagtrabaho ni iso na. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni iso na iti tao. Kasla saan mat anain kalintigan dayta, senyor? Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni siyak titured ni sika nagtutubo?
Kaya't ka di pa ni si katiagyan dito isla. Wano papanhawan ka. Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, aggigyan daruman iti igid ti baybay, kat panagkalaplaeng ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico, ama isa nga agum nga Espanyol. Ado ti gayam kan koneksyon na nga opisyal. Kayat na atagikwaan ti isla, kat pagbalinan na a resort. Impakita na nga ron ti peke at titulo, kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Saan na kaya't ni Shaq titured ni si Ka nagtutubo? Kaya't ka di pa ni si Ka ti agyan dito isla, wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami ditoy. Alright, no nabayag ni si kayo ditoy, no awan pamanagnak, nakukwayo da itoy. Awan mat dokumento, nakukwayo da ito na isla. Awan serbinid na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan ditoy. Senyor, kunam ka ni Shaq. Masapol, nagtamad ni si Kaka ni Shaq. Dita kayo pa. Saan kayo mat a Diyos apagtamdan ko ma? Na, bastos na yan na tao. Sana mabalin ni Shaq na yan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di ti panakisaom iti dayjay aganggan na anak ko. Isungarun ading ko. Amangan no pagaramidan da kay ti dakes. Saan anayin talintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilig dakit din ngamda tayo asigod nga dalitoy. Adda kwartada. Takunada ginatang daday ito'y nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamit ti saan ko ang maawatan nang kasanungag paiso. Siputan ni si Ka, dahil dya agin lalaing na tao. Awanan ba yun? Raamot matday dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak na iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor, anya nga iti sumarunong aramidan? Ibagam kadakwada. Nairugidan tagbunag iti gramaken kayo na maaramat iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanon ti kalapaw da, senyor. Sapay nang ikabil da iti kawayan, iti rabaw ti danom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno nagita na tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanday ti rabaw ti danom. Nagaramid ni iso na ti pagiddaanday ti ngato ti taplat na kawayan. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan ti nang ikabilan da iti kalapaw da. Tahiti pa'y rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atidog a kawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita na tao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton Juan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na.
Oh, dayjay ti aramiden day ti unay tinanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama. Intanto man met agpasyar ijay. Dayta matitagi uray ko iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista ang mapantumat ni Jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma ang motorboat kan rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak na iti dadakkel na kay kayo iti kabakiran. Nabalin, naragad yan ida kayo dagijay. Un senyor, dadakkel, kan natatayag akay kayo. Aldamot chainsaw ni datayo di vapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapan mangala iti chenso iti vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika tapno makasubli ni Soda na dagos. Sembergwensa. Un senyor. Ay, anya nga tadyay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagita aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan na nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iti pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagita aganggan na at kada tayo. Idi pala ang asar saritaan dagiti kapulyan tayo. Ang nagsagabada iti ima dagiti gangkan na at. Ita, maulit ka di manan. Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga isla. Mapantayo met ilako dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan dagiti agatang. Nasaya tanaala ni da kayo dagiti chainsaw. Mapan ni da kayo pukaran dagiti makita yon na dadakkel na kay kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din yo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Ado da nga agibunag. Ado titattao nga agibunag, senyor. Sana'y magani siya natattao ti manbunag sinvergwensa. Dagiti mono ti mangibunag. Sumat, senyor. Tao damat. Sinvergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? Adda nga min ganggan na at nga may iji isla, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamot gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinan da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami nagkalap. Saan pa na nakita ni Siak na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Ungag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta at taga dito'y dayjay, senyor?
No saan na taga ditoy? Apay na si tuturen na si Mabat? Ayaw nga peso, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika na tabastit na otak ni sika? Kas lapaltat ni sika. Dakkel ti ulom. Nam awan utek ni sika. Saan mat, senyor? Senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, sika tumboy. Ayan dyan kadwam ng agin lalaing. Ha? Sino kadwak? Ijak mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matalagay. Sir ko nam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta tiyawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko dahi ito'y awit ko abat bato. Na. Tapi manawan ti tomboy. Madlaw akabutang nak. Kasta, agkintayag kayo, makakita kanyak. Nakita ka rin ni sika di pabiro ko na siya? Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Ang mga nudusaan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapol asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidot ta. Ala, ingkasabatan, babaan iti balsa. Taibagam nga agdiretsyo pa'y lang iji bantay. Adamot kalapaw ijay. Unang, masapol adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan dakan ko na. Agsisina tayo ket din. Gapo ka dagita aganggan na et. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iji bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na et. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan ijiigit ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Ang mga noad damading aramiden kan ka dagitigan ka na at. Birbiro ka na ka, iti saan ka anak kibunag iti batang. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na it. Awan basol ko kadakwada mana. Saan ka di amabutang ka dagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Ang mga noag nervyos manang. Anya kadilaonay ti kabutang nyo. Ad-adda nga iruruman na tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangpat ka pa'y dito'y kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga iti bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayo ket din iti bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngat. Ibagkat tayon tinaluto amakan. Tapno saan tayon nga agluto iti bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtigangkan na it. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitin at itay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag kumangayam. Apay ako nayo asap-sapulan dagiti ganggan na it. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Una na, ayan jay kadwam nga agin lalaing.
Apay asaan ang makibunag iti bato. Dayta, ti saludsod na, iso ang nagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasyo ti isla, manang? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramidan dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika, ti agin lalayang na lalaki? Saan ba yung arod, senyor? Awan samatan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika, no anya ti aramidan ni Sika, tapno agpakita ti agin lalayang na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagan ganisyak, no anya ti aramidan ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, musan la sika ti amok. Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang nagustuhan ni Don Rico ti panagsasaon ni Roman. Idi saan na nakita ang nakibunag ni Roman iti bato. Nakapungtot ti Don. Binilin na nga ron ni Nicolas iti aramiden na, tapno agpakita ni Roman. Kabayatan na, plano dagiti agina a Doña Paula kan Lira, apagbalinan akas la syudad ti isla. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapul ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babak nang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramidan tayo. Rugit laeng dagijay no addaw may ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit a mailalaok iti isla. Intangarudan iti yate. Tanakasaganan ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing karga na papa rubber boats iti dakkel abapon, mama? Kumpleto ti impakarga ni papam. Amomat ni papam, i-check na amin akurang nukas jay nga agdalya sa tayo iti adayo. Anya nga uni day dya amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinhag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya da nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamak kan kaana. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Jakmot kaya ti agbati nga agmay sa ditoy. Umayak mo. Agarudok tayo nga rod iti sirok lagi tilanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rodan. Ala, ti daan apana day ditatang yo. Tapno at armas tayo.
Nalalaing ka di dagiti jay natattao, ngamda kayo, ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan, simperkwensya. Ah. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Ah, Pigsaan ni sika tagsaw, ta saan ni siyak na maawatan? kwa, senyor. Di pabirok yu a tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso ba't lagayam na naturad ni iso, taadaan mo na. Delikado ni da tayo, no ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Ha? Ne. Anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din ni sika, kat kapadam ti utak dagi dyan natatao. Ah, Awan amo ni sika, simperkwensya. Queen sang ka? Saan ka din na imbaga ka ni sika na pigsaan ni sika ti agsaw? Ah. Simperkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danom iti taan. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wen nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti diso ang nasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umot dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti taglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rikna, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpat kadagiti batbato. Nagpintasan, mama. Talaga ang nalaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagmayat. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dani awan makita akayo. Adda po raw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kang prinsesa ni siyak nagijay. Adadan, senyor. Ay, jasket. Adda manandan iti agina abaon. Simperkwensya! Ah, Saan ka din ay magak ka ni sika? Nasaan nga sao ti saan na siyak na mangag? ti kunak, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Oh, husto ni sika. Kapipintasan karang iti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siyak? Ah, Kastantumat ni Lira na anak ni siyak. Ag Miss International. kwa, senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Oh, daita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit a makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adon tinapukan da kayo. Adda agpukpukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragati. Nagadukat dagitan atabla. Ado nga ta ti aramiden da ije igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na addamadi nga itdan ti panakapukan dagiti dakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti panakargaay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito eh. Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw at dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti regay. Oh,
Maragsakan ni siya, tarakasang pwede ni da kayo mi esposa kaniha. Wan, Papa? Talaga ang nagpintas dito eh. Mi napili ni siya, talaga na napintas. Ni mama kan lesika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Babalay dagiti tattao dito. Bayan pa lang nandatayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karagiti aramaten ni datayo. Enton malpas ni datayo ti proyekto. Papanawan ni datayon amin ni Isuda. Rombang laang, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay da iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnanda. Iso na awan ti amor dagita na tattao iti Islam. Ibilin ni sika, kalay iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di, tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siya dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay, iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da, no sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika ti utak ni sika no adda utak ni sika. Ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadagwada. Adda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni siyak dagita na tattao, papanawanan ni siyak ni Isuda, iti igit ti baybay. Anya kadi dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagiti nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog ditoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Isuda dito aplaya. Idiso ni Isuda dagiti tabla na maaramin na pasdek kan cottage. Natulog mat gayam dagi jaya tao, Papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin nalaeng na nagbunag karagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo? Adda agad adal kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Ang mga no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni sika na pagparikutan na dyan at tao, iha? Adan-adang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, Papa? Saan akas kadakwada lang ti mangdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni Iso? Adamat tina kan tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol la bumabaag. Masapol la masapaak man na mapan iti balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagiti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit diyang agpatiliw kadagiti ganggan na Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyan am ije balasiw ti isla. Masapol nga agawidak nanang. Masapol la kita
No nasayaat mo't lang ti kasasaad ko ditoy. Di da kami mo't isiksikat dagiti gangganaan. Sikat kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalin da haramidan kan ka. Amangan no, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kanu aganggan na Magagaranak ang makakita iti kunayo anaturan nga agindag dito ay papa. May sana moreno. Natangos ti agong na iso. Brown ti mata na iso. Kas labibig ti babae ti bibig na iso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kaslan naka-lipstick na iso. Lumabasit ti bibig na iso. Natayag ka di, wano pandak, papa. Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? At damot nga rod itsura na, papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyag, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap ijay baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas ngamin dagitagang ganaan. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akinton sumangpet ya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kan ka. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Angam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita aging iti malam no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Uray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod. Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko masumurutakan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang ang makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos anak ibunag? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center iti DZWT 540
Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti aginaadun niya Paula kanlira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamakda ito'y, kat kayat na apadukod, ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman, kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas, ni Nida, nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy te seryeta ayo itaalawas ana pauluan. Ganggan na dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Iti anya aga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalay nga anak mo. Saan Apolos ang nakibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo ni senyora? Anya harod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamwam tulangan no agsango kayo. Nasaya at tada ni si Karitoy. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yung kunkwana. Anya ko mati masapol ni Siak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Ginabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kaya ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsa ni Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak kuman nga agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni iso tinapintas na plano ni kami. Apay ngay may kaditi pagadalan mi manang. Impaalang amin ti gangan na at ninanang ading ko. Kaapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisaan ko nga amo ading ko. Kasano itan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidon tangay ading ko. Agpanunutak pa'y manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito'y ti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya ti kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamot adadaulan ti Masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yo adadaulan na, senyora? Amangan numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya kumanumapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yo. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaaw-awat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti gangannaat. Tilang mat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad-adalak mat namin. Saan anain kalintagan ti aramid dagitagan gannaat? Amangan no lumanganak pa'y, ma'am. Sana ron ba nga baybay-ak ni nanang ko? Agparang kakadi kadakwada? Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anyang arot ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadakas sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas kin ni nanang mo. No di da palubusan ti inam ti kayat ko asawan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada.
makisarita ak ka ni ma'am. Tanong mabalin, agyan ka pa lang iti balay da. Amang ano pati si kakat alaan damat. Diyak kaya't tiyagyan dito eh. Numapan kay Jace na. Agkuyog ta ama pa ni Jay ah. Kasanan no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak mat lang ang makaid na amang pampanunot. Noan yan ti sasaadan nyo kininanang. Oh, kasano ngamin anagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyangay mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mo't ngamin ti kwarta. Baban ti kwarta. Mabalindang iruruman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Mangala ka iti kadwa mamang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapul ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan wada kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yun samat. Nga atleta aktilin lang o yan, mama. Iso nga awan rumbang apagdanagan nyo kanya. Sa bagay, nalaing ka nga agpayso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan matkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma arak formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay iti isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agur-uray kadata agasat. Un ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. Noan yan ti kasasad ni nanang. Wal manang. Di ta agsardeng. Aging ga di ta mapasubli ni nanang. Agpakada tangarudan kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isna. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubatan. Madanaganak kin ni nanang. Anya nga tanti inaramid dakan ko ano. O sino ti saan na madanagan? Isungarot na nagpakada ak ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apayakas lakilat ang nagbaliw dagiti daluyon. Oh, kita ti bato iti asidag. Agungkon. Kas laging ginad. Wan manang. Aging ginadlakit di. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidag ta. Oh, ang mga nuad da namin ton madamdama. Masapol ang makapanawtan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Unsamot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulan list ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway letoy. Aglingot ta iti bato. Aging ginadri ko, titi anak ta, awan pa'y ditoy. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabay-bay. Babaan iti motorboat. Kasanon na da tsunami. May sagmaklakit din Elvira. Ti anak ta, kasanon, ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siya ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan da ni iso. Agawa am nga ron ti mangibaon, ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siya. Oh, agkakaribuso ni iso na ijay. Hoy, napanan ni na kayo. Mabanyo berokan ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya.
Diyak mat malukatan. Tandang sabat galot na ijarwara. Diyos ko, tulungan ako ma. Napigsal day jay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Addamat ni nag-akayo iti rabaw ti bato. Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manan. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Chay ka di anak ti don da di a babae. Saan nakasigurado? Ngam kunada anapintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan kuana. Isublita ni nanang. Mayat nga taday tang aramidin ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapa andarak ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Tasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidak iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuadda umay ditoy ataon ni Don Rico. Kasano nga rin ti babae manang? Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kagwana. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan ka kumanang sangit nakasta? Uran siya madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti na ito'y nga isla. Tabirukan dati anak ta. Aleo? Agbirok damat? Ibagam nga dagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tirapanonot ni Sika? Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis na agbirok. Aramidam adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-may sa anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbirok. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni Siak anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami, gapo itiging ginad. Sembergwansa. Awal bibiyang ni Siak iti tsunami. Ti kayat ni Siak at birukan nyo ti anak ni Siak na nilira. Agawan nida kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin niyo ko na kuma, senyor. Sembergwansa. Duduman ni kalanggong ani Sika. Ah, Tultuladam ka din ni Siak. ay, naigalis lang ti dilak, senyor. Anya na galis? Apay, magmag na ti dila ni Sika tapno may galis. Sembergwansa. Masapol asumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot. Apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga agpaiso. Ngam saan anasaya at ti kababalindang agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamat siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairan-rananan anak kita taday to'y a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay antan a ijay, anawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang. Ngagpayso. Amangan no pabasulin da ka anang dangran kan kuana. Pangaasi yu ta palubusan dakon.
Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ag. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga ammo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Senyora! Imanaw na tantigang ganaan. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan naan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Nicolas anang dukot kaninida. Dinardaras met ni Dora tinapan iti pagadalan ni Roman. Katimbaga na tinapasama. Iti panagawid dagiti agkabsat. Nagginginad, kat nakita da ni Lira akumkumpat iti bato. At da kayo anatinag, kat natamaan ti ulo ni Lira. Nawanan da ito iti puot. Tinulungan da ito'y dagiti agkabsat, kat impan da iti kalapaw da iti bantay. Inagasan da nga rod ti sugat ni Lira, iti mataplaya. Madanagan dagiti dadakkel ni Lira, tasaan dan ang makita ti anak da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan naat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Imanaw lang tantigang kanaan. Saan ko mga umumay dito ti anak ko? Ang mga lumaisagmak. Ayan ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyak. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Ijay bye-bye tayan ko itay. Juan, nagginginad. Kat kimpatak iti bato. Mabutangak ngamin. Nakita da ka akom kumpat. Adda natin nag-akayo ang naggapoy ti nga to. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo ok. Oh, saan mo nga rikapan? Taad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Ado'y titya, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yun. Idisok dito'y papag-akawayan. Sino ka? Kapin anom tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman. Napan nagalay ti prutas. Tapno adda kanin tayo. Roman, kunam. Ti anak ni Bakat Nida. Wan, apay, adda ka di dakas nga inaramid yu itinak. Naidumduma ti langayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga mami. May saka no mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita ti amayo? Ubing kami pa'y idinatay ka no iti sakit.
Jak malagip ti rupa na, senyorita. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agraman dagiti tao nga agin dagiti daytoy nga isla magbirok kanilira. Pinruar ni Isoda amin ng motorboat ay tao. Manaman ti panagbirok ni Isoda. Oh, jak lakit di maawat. Nga awanan ti anak ko. Nagpakanagayam ka ni Sika. Nga maapay na saan na pinasurot ni Sika iti ado a tao tapno adakanwana. Jak mat nga agpayso na panunot a pinasurot ka dagiti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Orayag po kaon ni Sika iti napigsa. Sana mangyag ni Lira. Adda iti tao. Idin to adda ni Sika iti pasan. Ibatik di ti papag ti napisi a papaya. Kan kinarusan nyog. Mangan kan. Si kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko. Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan anadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak. Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan kuana tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ti babae ti aramatan na tapno laeng agparangak. Apay ngamin akon kontraam ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na tapno kontraak. Papaan iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngapdi pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas na awan ni Siak. Awan man na ti rubber boat na inaramat na. Napanan nga ta ni Iso. Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin Iso na iti taaw. Adamat napan karagiti agduduma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo? No kumanakapan iti igid, ada kuma ti rubber boat. Borbor tiyara toy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayong agsardang? Aging gadi yung mayawid ti anak ko. Sika, babay. Ingka agluto iti kanan dagiti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro uray laeng iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti imbagak. Saan ak nga aglibas, senyora? Inak nga rudan iti ayan dagiti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaeng ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Apay anak ka matider ka dita. Ingkagluto kunak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nga agturong ija igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Ang mga numayaw awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod nak nga rod ija igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Anya? Kaya't yu asawan? Balod dak? Saan da ka abalod? No kayat mo tagsagmak. Magna ka. Ngum ado ti dadakkel abakas. Mangtangran dagijay. No makita da ngagmay ka. Ado ti bakas dito ay. Day tatipod no, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka abalod? Ngam no ipapilit mo ti magnangagmay ay kat addakan ka da ito. Manang, bantayam ti babae. Tainak mangalay ti bagas iti balasiyo.
Awan abasto tayo dito Saan ka nga rod nga agbaybayag, ading ko? Ang mga numaabutan na katibagyo asmuan. Wan mana. Narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nang runak at addagang kan na at akadwata dito Di uray saan amang mangan. Ha? Pakpakananda nga tamot ni nanang ijay ayan na. Inakagdamag ka dagiti kalugaran tayo. Amwak na niya ti kasasaad ni nanang. Sige, ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang, ading ko. Nakaumay ka, Mat, Roman. Saan ka nagparparang kadagiti ganganaat? Saan pa'y, ma'am? Adda iti sidong mi ti anak ti ganggan na umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong yu, unam? Kasano napasamak? Idi naggingkinad. Nakita mi akong kumpet iti maysa kadag iti dadakkel a bato. Insalakan mi, tanatamaan ti ulo iti kayo anatinag. Mayat no ipakaamuyo, nga adda iti sidong yu, tapno di dadangran ti inayo. Adda nagdamaga kitay. Kat paraluto kano iti kanan dagiti agsapsapol iti anak ti ganggan na ma'am. Birbirukan dati tao adida mo nga adda iti sidong yu. Urayak pa pumiksa. Sakbay nga isublik iti ayan dagiti naganak na. Agyaman tayo ta saan ang napakarwan idinatamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat ti uni anak danag, ta saan matadakkel ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa iti bagyo. Pumigsan ti daluyon. Umayan ti bagyo. Ayan nga tanilira. Ay, anak ko, ayan mo. Saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kat siya? Manungal dawan. Apay ngawan pa'y. Senyora, agkapi kayo pa'y. Saan kayo kumaunay ang madalaga? Awan ti dakos ang napasamak iti anak niyo. Puno na ita ako nam. Awan da ka sa napasamag iti anak ko. Saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tano ko maadadakas ang napasamak kan pana. Nasarakan da ko nga ti rubber boat na. Wan nga agpayso. Amagano da nagkamagan na. Day tamot ti pamatik, senyora. Iso apagkalmaan nyo tirik na yun. Abang ano da kayo mo ti agsakit. Puno ti bagam. Masapula sa anak nga agsakit. Tapno makitak pa ti anak ko. Nala, sumardeng nga rodan ni Sika na agsangsangit. Nagpigsamit ng ti angin kan tudo. Makapalang ti kuruod. Kan nagtatadam akiman. Adda na pigsa bagyo. Kalkalpas ti kingginan. Sumaruno ti bagyo. Napalukayan lakit di ti daga. Tas sigurado nga ado ti nagbirri. Anya ko ma, no ado ti nagbirri ako nang. Pagtaudan ti reggaay. No surutan ti todo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayap ti angin to'y basita kalapaw mo. Kapilitan na umakar tayo no may tayab. Papanan tayo ko ma. Kasano ti panagakar tayo? Nagpigsa ti angin kan todo. Mabalin ka di. Imbes aromaniri ka. Agkararag kalangan. Antipati ko. Sinvergüenza. Awan ser-serbili da kayo amin. Apay na di masarakan ti anak ni Siak. Huwag amin, senyor. Naglaing ang naglamang. Napanan mi mataminan. Sinvergüenza. Anya na naglemay. Saan amo ni Sika tilablabi dyan ni Sika? Kaya't ka din ni Sika na pasaplit ka di kadaratan. Saan, senyor? Saan nga tangad na nangilamang kankwana? Day patigat kayo sa awan, senyor. No, sino man tinangilambang iti anak ni Siak.
Pagbabawian ni iso, no apay na nagbalin ni iso na tao. Senyor, kasanon, nutagad dito'y isla, tinangilamang kuwana. Anda ka di pa sabalin na tao dito isla no saan na iso na. Senyor, Ang lima ka man! Sabalit ibagbaga ni Sika. Awan serserbi na kiti ibagbaga ni Sika. Sa interkwensya, adat sa kurkurang ni Sika. Anya day jay. Kasla daranudor. Kasla agunggun pa iti daga. Rumara, tayo nakitaan nun niya dajay. Saan ka, Armor? Nagpig sa titudo kon angin. Ang mga numatupakan ka kadagiti maspak asang atik kayo. Basta po nakita, abangan magpagkantay dito. Hindi na kon intal talag. Sapay nagpig sa tibagyo. Maitayap sa amon ti bubong ti kalabaw nga ayan tayo. Ha? Malkab nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabutang kasanon, no maitayap ti bubong ti kalabaw. Oh, Naitayap nga agpayson ti bubong ti kalabaw. oh, kasano da ito yan? Napasbasan dito unag. Narisin nyo, umanaw tayo dito. Ha? Larga iti daga dita nakapukanan ti kay kayo. Gapo na ito iti aramid ti amam. Anya? Agalin tuduan tayo? Awan pa'y sapatos ko. Saka-saka Awan sapatos mo idin sa lakan da kay Jibaybay. Usarimon to'y butas ko. Siya akong tiagsaka-saka. Agtutudo. At to'y ti silupin. Ibalkot mo di ta ulom tapno sana mabasa ti sugat mo. Dahil to'y kaputi ti pagkaputim. Darsam, May tayab mo ti kapote. Malakit at din. dalanot dito'y. Tumakter ka. Taigalot ko ti lanot ti tasikat mo. Tapno saan na may tayab ti kaputi. Lanot? Pagbarigas ko? Saan ka kuman nga agarte? At datayo ti paggad. Ang mga ano dumano nito ti landslide a pinataod ti amam. maglayo ti banday. Magaburan tayo. Adto ti aktor dito yung pitakan ba to? Umadayo tayo ditoy. Darasan tayo. Ang tao Nicolas. ti kay bantay ti pitakan ba to? Darasan tayo. Anya ti bagbaga ni Nicolas. Magaburan tayo kanon. Sige ka ba? Taod ti pitakan bagto iti bantay. Tanawak man iti tawa. Adungag paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla. Troso amayan anod. Naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tanawak man iti tawa. Adungag paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla kada troso amayan anod. Pati naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Ang robot ni Sikata pumanaw ni tayo nitoy. Umadayo ni tayo. Papanan tayo. Nagpig sa tibagyo. Ang mga numay tayab tayo. Urayan ka din ni Sika na magaburan ni Sika nitoy. Maitanam ni Sika na si Bibiag. Nudi palago na ni Sika. Mabuti nga ka magaburan na si Bibiyag. Kumpet ka kanyak no marigatang kay ni kabatuan.
Dandanin agragay ti daga. Ang mga numairaman tayo ang maanod nga at pababa. Numarga ay ti baddakan tayo, ti kayat ko asawan. Isu nga rod adarsen tayo ti pumanaw. Kumpot ka kanyak. Tapno di ka may galis ng pababa. Saan ka nga rod nga agtaray? Tapno saan ka makaibat? Darasem nga rod ti magna. Papanan tayo nga rod ita. Adamok ago kaya biti baba. Bareng no saan anaeraman ang nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak dito eh. Sana kas itay apanaratan ti daga. Sa balimot dito ita nagalis at talaga. Tumaraya kong nagturong ijay gukayab. Nagbayag kayo matamag na. Sige lang manang. Mangaron ka ijayan. Amangan na daulag. May mabakamatan. Marmarga ito sa babaam. Amangan numeraman ka. Kumpot kay tinatitira na pa to. Roman, tulungan nag. Ang mga numaisurutak nga ang pababa. Kumpot ka. Tamangala kitilano tapag kaputa mga mato. Umayan tiragay! Tarasam! Dandanin dito ayan ko! Nagring natin tinagay ti pamaan ti sakak! Ang mga numaisurot to'y bato ang magkapkaputan! Manyamat na ito'y. Awan pa evacuation center. Mabasbasa tayo dito'y. Italaang nga da kasto'y apasamak, senyora. Timarga ay tibantay. Awan pa'y napasamak akastoy idi. Nagaboran amin dagiti tabla amar amat kuma apagaramin iti pasdag. Pati dagiti semento. Nabasada si susupot. Tumangkan lakit ni dagijay. Malas sa talaga. Nadadailan tinagpintas nga playa. Nagaburan dagiti nagpipintas a bato. Nagdudumat ti itsura na. Pitak pa yan ti Maris ti danom asigod analiknaw. Nagdawal da ito'y abagyo. No saan ko maanapukan dagiti kayo ijibantay? Saan ko maanapasamak da ito'y, senyora? Ipurwak ko dito lanot. Agkapit ka taiguyod ko. Inkapsot na pa'y titudo ka na angin. Agawam ti kumpat. Saan nga ta mapugsat day kaalanot? Saan? Talanot ti way dito eh. Nalagda. Sige, ti ipurwakon. Oh, Naigamakon! Kita tamangan na may batam! Matinagak nga agpababa! Jack makakapat! Tarangkis abato dito'y! kumpat ka nga rodan na yung bag taiguyod kon. Sige nga, Rodan! Ang mga nagragay! Kat mairaman to'y bato apag kapkapatag! Basta kumpat ka na yung bag itilanot. Apay nga awan pa'y matdagiti do. Natulid da nga ta. Oh, ang mga numabayag lang amag na day kaya papay. Nakarartin tumit. Imbag langit din ang tada kayo dito unag tigo kayam. Asan anabasa? Awan kat kuman tinapasgadak dito'y. Siguro, imbati dagiti naganop dito'y. Ang mga nunagina na kan nagluto da dito'y. Isu nga adak kayo nga imbati da. Hello, batchmate. Kayat kuman nga i-report ti mapaspasamak iti isla iti balasiw. Nagpukanda kano iti kayo. Kan dinukot dati ina ti maysa nga estudyante. Kuna kano ti don ako kwa na dayjay nga isla. Saan ka di a public land dayjay? O sige, batchmate. Pakikita ko ma. Please. Okay. Bye. Ang yaman ako na ikan ka, Roman. Noawan ka. Jack amunan niyan tinapasamak kanya. Inarakop nakmatan. Mapantan. Taumay man ang titudo ka nangin. Tanda ti panagyaman ko, ti panangarakop ko kan ka. Sana masapol nga agyaman ka kanyak. Uray asino. Aramiden na ti naramid ko. Naadag ka sa pula ni titulong akasi tinapasamakin ka. No pa'y kasta.
Dakkel ti utang ko na imbag anakam kan ka. No agsardang day ti abagyo. Mapantanto ija ayan da papa. Tapno pagaramidan dak iti saan anasayaat. Awan basol ko kani papam. Ibagak tinasayaat nga naramid mo kanya. Awan basol mi kada kayo. Ni papam ti adda basol na. Anya ti basol ni papa. No saan anagpukan iti kay kayo? Saan anarga ay ti bantay? Naigabur lakit di iti napintas nga playa. Nagsardengan ti bagyo. Ngam anyan ti nagbalbalinan ti lugar mi. Gapu iti aramid jo agang gannaet. Matanawam ka di ti napasamak iti playa. Naira na la siguro ti gastoy ana pasamak. Iti kaadami dito'y kada papa. Italang amin anapasamak ti kastoy. Imparagadi amin ni papam ti dadakkala kay kayo. Isu akastoyan ti nagbanagan ti lugar mi. Mabalin ka di ang mapantan ija igit ti baybay. Tapno pagawidan damat ni nanang mo. Sige. Kuyugan ka amapan itayan nagiti dadakkal mo. Sapay ko matapalubusan damat ni nanang ko. Di kagdanag. Takid dawak kan ni papa. Apalubusan dati inam. Agpaiso ka di ti ibagbagam. Pagawidin da ni nanang ko. Rumwarmat ni sika. Kanayon ni sika na nakapupok na di kwarto. Nalinaya ko unay, tamailiwak iti anak ta. Saan mo ka diya kailiw ti anak ta? Apay ko man saan nakailiw ni siyak ti anak ta? Adamanan imbaw ni siyak na napanagbirok. Awan sirbi ti amin, no saan ta masarakat ti anak ta? Saan pa ni siyak na nawanan tinamnama? Iti napasamag aging ginadgan bagyo. Kasano ko nakalasan? Oh, saan agsaon ni si kay di kasto? Saan ni siyak na maawanan tinamnama ako naklang arunan? Senyora, addan ti anak yo. Sumungad, kaduanan ni Roman. Mga lusim romanan ti kurkurang na sika. Awan ti kurkurang ni siya, senyor. Ay, awan kurkurang ko kuna kuma. Ngamtap no mamati kayo, rumor kayo. Aglisi ka man di tadalan. Kita akman upod no ti pagbagana. Ti marayan. Taray ba't ni siyak? Takitaan ni siyak no pono ti ibagbagat yan kurkurang na. Sapay ko ba? Tapod no ti pagbagana. No saan na pono ti ibagbagan ni iso? Daitan ni siyak tingiwat ni iso. Intaray ka ni sika, ti anak ni siyak, sika na lalaki. Ti anak yo ti pagdamagan nyo, senyor. Awan inaramid ko amadi ti pamilyayo. Kunaklakit din no andan akas anapasamak kan ka anak ko. Na. No awan ni Roman anang isalakan kanyag. Manipod itiging ginad kan bagyo. Ang mga no awan nakitan. Anya ti kayat nasawan ni sika. Papa, insalakan nakitiging ginad kan bagyo. Inagasan kan inas asikaso nak. Tapno awan ti utang nila kami. Mano ti ibayad ni siya kan ni sika? Isubliyo ko makanyak ni nanang ko, senyor. Awan basol mi kara kayo. Papa, palubusan niyo kumanti inana. Kasla na igagarat inapasamak anak ko. Insalakan mo ti anak ti don. Wan nga rod na. Agawid tayon. Tapno inak man na nagadal. Naglanganak kami. Tadyak kayat amay sagmak kayo. Pumanaw ko man dagiti ganganaat. Dinadail dan ti lugar tayo. Awan mabalinan tayo. Tagunadang mat aginatang dati isla, nang. Ikagumaak ti agadal. Tapno makaturpusak ket pumanaw tayo dito eh. Panaawan tayo ka di ti lugar tayo.
Gapo ka dagita aganggan na et, anak. Ngam kaasi kayo nga adipenen da no pumanaw kayo nanang. Pagbunagan na kayo manan itibat bato kan tabla. No apay mo't ngamin anak kadanon da dagita ditoy. Awanan ti sigod a kinangayod ti isla. Imbes apuraw a kadaratan. Nagbalinan apitak kan bato ti aglawlaw, papa. Ado pa'y tinaputin akay kayo nga agkaiwara. Padalsak manan dayta kanang iti tattao ditoy. Sayang dagiti tabla. Kan bato a binunag da. Nagapuran da amin, papa. Agparagadiak manan. Ado pa iti kayo di bantay. Husto ti imbaga ni Roman. Numapukan dagiti kay kayo. Nalakamot amarga ay ti bantay. Sa ulang ti umapal dayta. Kasano ko man na maaramid ti arapaap tayo na mansyon dito isla no saan na datayo na agpukan ti kayo. Kasanon numarga ay manan tinabat-bati abantay. Kat gaburan naman ng ti aplaya, papa. Nasaya ata nakaumay ka man nandito pagadanan. Kumusta ni nanang mo? Pinagawid dan, ma'am. Tainsalakan ko ti anak da iti gingginad kan bagyo. Imbag ata saan da pinagaramidan iti dakas ni nanang mo? Pinagbalinta kano akatulong, ma'am. Ngam idida mo, inkulong da iti may sa cottage. Nagdakas dakit din. Saan na bale? Imbaga kun iti may sang opisyal akaklasek idi. Umayda ka no agimbistigar ije islang ayan nyo. Sapay ko mata umayda, ma'am. Nadadaalan ti lugar mi. Nagaburan iti pitak ken bato ti aplaya. Pinapukan da ngamin nagiti dadakkel kay kayo iji bantay. Saan ka di nga amo dagita agan-gan naat? Ama iparit ti agpukan iti kayo. Hello, batchmate. Anya? Peke ti lisensya dagiti gan-gan naat? Anya ti aramiden nyo kadagiti gan-gan naat? Ha? Dakkel ti sungsung batan da gapo iti panagpukan da kadagiti kay kayo? O sige, tiliwan nyo amin ida, kat papanawan nyo ida dita isla. Kaasim at dagiti sigod nga agindag dita. Kat agyaman unay, batchmate. Napapanaw mo't laang ang dagiti naranggas aganggan na et. Imbalod da kano ti don. Tapno adda kasukat dagiti napukan na kay kayo. Masapo la pagtitinulungan tayo ti agmula. Ay katwa na. Amin tayo nga agindag dito eh. Agtitinulong tayo. Tapagsayaatan tayo amin dito. Pangalaan tayo nga'y iti ado apala kay akayo nga imula tayo. Tumulong kano ni Mrs. Cruz nga ag-request iti masaknan. Nasaya at nga rod no kasta. Tapno maisubli iti sigod ang ayad ti lugar tayo. Kablaawan ka, anak. May sakan a pulis. Kablawan ka ading ko. Addan kabsat ko pulis. Agyaman unay kada kayo, manang, nanang. Mabalin ka di mo't timang kablaaw kan ka, Roman? Adda ka diti balasiw ti isla. Saan kami napimanaw kan ni mama ditoy? Adda pa lang iti pagbaludan ni papa. Dakkel nga miti ikarkaro na. Gapo iti panagpukan na kadagiti kay kayo. Awan ka iti guram kanyak. Saan arong bang aguraan ka? Gapo ta sikat tinangispal kanyak. E di paggad. Agayam ta ka din? May karikariken ka ti may sa akas kanyak. Apay ko maasaan. Mistiso ka at taga dito ay. Ikidawak iti pamakawan ni papa. Gapo kadagiti inararamid na kada kayo. Ikarkaro ng tibasol na.
Saan arumbang aguraan ti pada a tao? Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Putley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.